bon bini na un i tur nos estimado miembronan di prensa, anto tambe nos klientenan ku ta presente. Mi ta masha kontentu di por tin bosnan akinan presente ku nos den nos rueda di prensa di Pasku. Esnan ku no konosé mi ainda, mi nòmber ta Camila Cardona, mi ta e Marketing Representative Executive di Digicel Kòrsou. Anto awe ta un honor i un plaser pa por lansa nos kampaña di Pasku awe huntu ku bosnan. Nos kampaña di Pasku, e tema di e aña aki ta Kompartí Sonrisa di Oro. E tema aki a wòrdu derivá naturalmente dor di nos logo ku ta un sonrisa di oro, pero tambe komo ku e koló oro ta un koló ku ta ku ta saka manera felisidat, alegria, anto komo un algu di balor. Anto esaki un temporada kaminda hopi di nos ta pensa tambe di kiko en bèrdat ta loke tin balor den nos bida, e momentonan, e amistatnan, e regalonan, pero no no pa e kosnan material, sino regalonan di tempu, regalonan di kompania i e regalonan den bida ku nos tin ku nos famia i sernan kerí. Sí, komo nos tema di e aña di kompartí sonrisa di oro, e temporada pa kompartí positividat, eksperensianan, historianan, momentonan inolvidabel i felisidat. E kampaña ku nos ta orguyoso di dje ta lansa awe dia 27 di novèmber i ta kore te ku 3 di yanüari. Anto, komo un gran parti di e kampaña aki ta nos plannan postpago. Plannan postpago espesialmente dor di a risibí diferente feedback di nos klientenan. Nos ta balorá loke ku nan tin di bisa. Nos a tuma tur esaki i huntu a krea algu ku nos por reintrodusí na merkado. P'esei ta un onor atrobe i un plaser pa por introdusí nos plannan nobo di postpago kual ta Postpaid Connect. Postpaid Connect ta un generashon kompletamente nobo di nos plannan postpago, afó ku e bieu i aden ku e nobo. Entre otro, nos a lansa shete diferente plannan postpago, pero tres di nan ku ta resalta mas ta e Connect Start, ku ta e entrante di 99 florin pa un persona. Banda di esaki tambe nos a lansa nos promé Plan postpago ilimitá na Kòrsou. Esaki ta nifiká ku bo tin data, sms, yamada i mas tur ilimitá. Esaki ta nifiká pa un persona. Banda di esaki tambe un ku nos hopi orguyoso di dje ta nos Connect Share. Connect Share ta un plan pa dos persona kompartí. Kada un ta paga nan un nan 125, anto nan ta haña 50 gigabytes pa kompartí entre nan dos, sms ilimitá, yamada pa Digi ilimitá i tambe 600 minüt èkstra pa otro yamadanan lokal. Esakinan ta nos top tres, pero nos tin shete na total. Boso ta liber pa bishitá nos website na www.digicelcuracao.com pa mas informashon tokante e diferente plannan aki. E intenshon di e generashon nobo aki ta pa kada plan por fit bo saku, bo lifestyle, bo nesesidat. Ta p'esei meskos ku nos tin plan di dos persona, nos tin plan pa kuater persona. Pues si abo ta un mama, un tata, un omo, un opa, bo tin kuater hende den bo kas, Kuma e plan aki pa asina bosnan tur ta konektá pa solamente 85 florin pa persona ku frankamente bo ta haña un bon preis pa tur e ku nan ku ta bini huntu kuné. Anto souwisou Pasku no ta Pasku sin kompartí regalonan ku nos klientenan. Aña pasá nos a hasi henter un 20 regalonan i aña aki tambe nos ta mas kontentu pa kompartí esakinan ku nos klientenan. E temporada di kompartí sonrisa di oro, kompartí regalo i kompartí momentonan i eksperensianan inolvidabel. E aña aki nos tin diferente premionan, nos tin elektronika, nos tin shopping voucher, esaki ta voucher gift card pa bo hasi bo kompranan di kas, pues bo kompranan di kushina preparando pa e sena di Pasku souiso. Anto nos nos grand prize ta Dos round trip tickets, esta tickets di ida i buelta, ku Copa Airlines na kualke un di nan destinashon. Esei ta nifiká ku nos lo tin un gran ganador ku lo por haña esaki pa e kompartí ku un ser kerí speshal. Pa por partisipá ta fásil. Partisipando den nos plannan nobo di Postpaid Connect, klientenan. ta haña chèns di gana. Klientenan prepago, esaki ta klientenan aktual ku nan ta usa kachi di telefòn, esaki ta nos klientenan prepaid, nan simplemente nan mester apliká pa un di nos postpaid connect plans, anto ya kaba nan ta partisipá. Klientenan postpago, esnan ku tin postpago aktual, si nan upgrade na e plannan postpaid connect nobo, nan tambe ta partisipá. Anto si bo no ta kliente ainda, mi no sa pakiko bo ta warda, pero join nos na momento ku bo switch, anto bo switch ku un postpaid connect, ya kaba bo tambe ta partisipá. Nos lo saka diferente ganadónan segun e temporada ta pasa, anto bo lo risibí yamada speshal bisando ku abo, abo i abo a gana. Huntu ku esaki tambe nos tin vários kos interesante tambe, entre otro nos tin Digicel Plus. Digicel Plus mi ta yama mi kolega Diony pa por duna mas splikashon tokante e parti di Digicel Plus. Yes, bo ta reda mi Camila. Di e parti di Digicel Plus tambe nos tin un promocion cu ta henter e luna di november aki. Pues nos tin algun dia mas pa bay probecha di e oportunidad prome cu november termina. Y esaki ta consisti cu ora bo aplica pa nos plan Fiber 200 megabytes download, nos ta dobel bo speed sin ningun gasto. Pues pa resto di e aña bo por sigui disfruta di e dobel di e speed cu bo aplica p'e. Pues na momento ku bo apliká pa nos Fiber 200, bo ta bai risibí Fiber 400 grátis. Ademas, e instalashon tambe nos ta regalá bo, bo no tin ku paga pa bo instalashon. I por último, nos ta duna bo un Wi-Fi mesh, ku ta un aparato ku ta yuda bo versterk, ku ta yuda bo fortifiká bo señal di e modem den bo kas, asina ku kada huki di bo kas por tin un bon konekshon di internet. Pues e tres komponentenan aki ta e promoshon di Digicel Plus ku ta koriendo pa e luna di novèmber aki. Mi ta ripití, na momento ku bo apliká, e promé punto ta ku nos ta dòbel bo speed di 200 pa 400, nos ta regalá bo e instalashon i tambe bo ta haña un Wi-Fi mesh grátis. Pues probechá e último dianan aki kaminda ku bo por Hasi uso di e oferta aki i na momento ku e siman bòlta ku nos ta renta e luna di desèmber, tur kliente ku apliká e ora ta bai ta partisipando pa por gana un sound bar. Pues e premionan ta sigui manera Camila menshoná e parti mobile tin premio pero tambe otro siman ora bo apliká pa nos fiber i tambe nos wireless di kas bo ta partisipando pa gana un sound bar tambe ku Digicel Plus. Yes, e aña aki tin varios productonan interesante cu prijsnan atractivo y ofertanan sumamente grandi. Tambe mi tin cu bisa pa loke ta e plannan cu bo ta haya pa bo participa pa gana premio cune. Den e spiritu di comparti Sonrisa di Oro e aña aki tambe nos ta agrega un aspecto, un elemento hopi interesante na nos plannan. Nos pensa pa nos prijsnan. Esaki ta kiko? Una bes ku abo gana un di e premionan aki, un di e prizesnan aki, abo komo ganador bo ta haña chèns pa nominá un ser kerí òf un famia òf un amigu pa e tambe gana. Esaki ta nifiká si abo a gana bo iPhone 15, bo por nominá un amigu anto e tambe ta kompartí i e ta haña un otro produkto di Apple. Asina bosnan dos a gana i bo ta kompartí e regalonan ei huntu ku bo sernan kerí, sin falta. Ku esaki nos ta klausurá e parti aki. Nos ta asina gradisí i kontentu di por risibí bosnan, tambe pa esnan televidentenan ku ta wak eno tambe. Masha danki pa bosnan atenshon. Nos ta enkurashá tur klientenan, si bo no a subi ainda riba e trein di Postpaid Connect, subi awe mes pa bo tambe por partisipá, anto no solamente pa gana premio, sino tambe pa upgrade bo estilo di bida huntu ku Postpaid. Postpaid ta un produkto ku nos ta haña hopi importante dikon? Pasobra postpaid e ta na bo e kombinensia ku bo no tin ku keda kumpra karchi, bo no tin ku keda sali kas pa dura ku nan. No, bo ta paga un bia pa luna, bo ta haña tur kos inkluí kla. Postpaid ta smart living. Live smart. Huntu ku esaki tambe nos ta masha kontentu di por risibí bosnan, masha kontentu di bosnan atenshon. Anto super kontentu ainda di por a kompartí e mensahe aki i e sonrisa di oro huntu ku bosnan. Masha danki mes. Ami ta Camila Cardona, Digicel Marketing Curaçao.